Ni thaizing kan zapi tein i ruahṭi dingah kai thimmi cathiang ka rel lai. Pakhatnak ah chanrelnak cauk pahnihnak, chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 14 in ka rel lai. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theh lai i an sualnak cu ka ngaithiam hna lai i an ram cu ka damter lai. An lam ṭhalo khan an i mer i an sualnak an i chir i thla an cam a si ahcun van khin ka run theih hna lai i an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai. Pahnihnak ah phungthluk bia dal 19 caang 17nak Phungthluk bia dal 19 caang 17nak Misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na cawih bantuk a si. Bawipa nih tling tein aan cham lai. Dirhkamhtu ṭhiṭha a ngei lomi bawmchan a herhmi cungah zaangfahnak na ngeih i chaw na pek a si ahcun Pathian chaw na cawi bantuk a si. Pakhat hmanh a tlawt tlau lai lo. Tlamtling tein Bawipa nih aan cham ṭhan lai a ti. A donghnak ah cun ni thaizing kan chairperson zong nih a rel cangmi kha ka rel ṭhan lai. Cem cakuat dal khat 26 27 Mi pakhat khat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein um tu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak in a ruahmi cu a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak hram seh. Nihin hi a sunglawi ngaingaimi Pathian nih a sunglawimi rian a kan khinmi lakah pakhat ah ai telmi kan fale lakhu ngakchia hna ca a hlei in thlacam ni, a hlei in pekchanh ni, a hlei in thazaang i lakṭi ṭhan ni ni sunglawi a si. Cu caan thengmang ah keimah zong thawngṭha chim nan ka thiah tikah hin lakhu lei ṭuanvo neitu Saya Tling le committee vialte nan si ah cun ka rian ṭuanṭi hawi pastor te le chungtel vialte nan cungah ka lawm tuk ti kha ka lunglawmhnak chim ka duhmi a si. Ni thaizing caan a hmangmi hi pulpit chung kan kai hlan ah khan ziah a paoh mi lawngte pe nan si hi tiah ka ti hna i a paoh taktak mi lawngte an si. An thlacam zong ka ngaih lengmang tikah hin Pastor nak hmanh in thlacam an thiam deuh ka ti le Pathian mi hman lawng te an si hna ka lawm ti kha lunglawmnak chim ka duh. HBC cu keimah zong ka mother church pakhat tluk in ka ruahmi si. Minung hi vawlei ah kan chuak, kan hrin kan si tikah hin kan life hi dawt thum in an ṭhen. A pakhatnak cu hrin kan si ni khi si. Hrin kan sin kan vun ṭha hniahmah i nupi kan neih, va kan neih ni khi a dawt hnihnak ni sunglawi an timi si. Cun pathumnak cu kan thih ni thlankhor kan tla ning khi a si. Kan nunnak ah sunglawi taktakmi nupi ka ṭhit ni kha hika lungbiakinn ah hin kutsih thlacamnak ka ra tuahnak hmun a si i cucu zeitik hmanh ah ka chan chungah ka philh kho dingmi a si lo ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Ka u Nun Cung nih hla kan phuahpiak i Ma nu le pa khar ti hi voi hnih thum hrawng hi a ṭial i kan nu hi ma nu hi ka ra thei tuk lem lo, Ruby ka ra theimi si. Le a cungah kan i lawm ngai. Phu Thawng nih a hruai hna le mi tampi, mino tampi nih hla dawhdawh an rak kan rempiaknak Khrihfabu nan si. Cun a kan dawtu Khrihfabu nan si. Kan i philh hna lai lo ti kha cucu ka lunglawmnak vun chim ka duh i fanu fapa pathum Pathian nih thluachuah kan pek i kanmah nupa zong tartlung tiang a khor ummi kan si chin khawh nakhnga zong thla kan campi rih u, thluachuah kan halpiak rih u ti kha cucu kan nunnak ah philh awk a ṭha lomi Khrihfabu pakhat nan sinak kha chim ka duhmi a si. Laimi hi miphun dang he kan i lawh lonak he a tam ngaingai a ummi cu lakah pakhat cu Bei biatawi chim thiah zong ah hin biasau chim kan hmang. Cucu kan pawipahnak pakhat. Cun kan pawi rihmi pakhat cu solo sak thiah kan si ah hin biachim sau ngai a hmangmi zong kan um rih hoi. Cheukhat ve hoi cu thawngṭha chim thiah kan si i Tla hna sa chimmi, thla hna cam chimmi, thiah lomi, a kemh chimmi kan tam ngai tawn. Le cucu miphun dang he kan i dannak pakhat a si. Siatling kha suimilam 11 le minute 20 si cang i 12 ka luan ah a si thiam lai maw ka ti ah chim ko a ti nain 12 cu vun luan ning law Mangbawi hliangpa cu thawngṭha chim a thiah thiah ti lo ding nan ti ding kha a fiangmi si. Voikhat cu Christmas zing ah phung ka chim i ka chimmi cu vawlei khamhtu Jesuh a nu paw chung a um i a chuak i refugee ralzam dirhmun an si lio zongah him te a zohkhenh ngamtu zanṭim le khamawt zongah a tlik a zampi ngamtu Ṭha tein security ral a vengpiaktu a pa Joseph sin i cawn awk tlak nun pathum timi tlangtar in ka chim. Keimah zong kaa timtuah ngai, ka diriam ngai. Phungchim ka di cu tarpa pakhat nih ka kut a ka tlaih. Ka fapa na phungchim i ca kaa lunghmui bak a ṭha tuk ti le kei zong cu ka hnar puang ngai cu. An vun ṭhu ti Christmas ni ca rawl ei lai kan ṭhu i Kha ka pa si kun zei ka chimmi kha dah na lung an tongmi ka chim tuah pakhat te ka ti. A hram thawk in a lai dongh tiang Kawl holh pakhat na telh lo a ka ti. Mirang holh zong na telh bak lo a ṭha bak a ka ti. Ani ka lai holh a ra uar tukmi si ve kaw amah hna ahcun Kawl holh telh lo i thawngṭha chim kha thawngṭha chim thiam ngaingai ah ka ra cang. CACC kan ṭuan lio ah khan hika hin kan GS pa kha thawngṭha chim kan thia i kan ra. Kan GS pa kha a ralrin ngaimi si i a phungchim dingmi kha a ṭial i catlap pakhat hnu pakhat kha a chim, a rel, a chim dih ka tlap kha ka ral le rel le phung cu chim le phungchim cu dih. Hika nan Khrihfa upa pakhat ka u ṭhalei pa cu si lo mu, u Ca Kio cu si lo dakaw, midang dakaw an si. Bible sian i kum nga kum ruk i kai ve i zingkhat thawngṭha chim hmanh bai hat kho lo mi pastor cu he ka upat lo taktak ti kha si. Ni thaizing hi zoh bu chim ding kha ka ṭi tuk ve tu hi zoh lo bak in chim kai tim. Nan ka ti ve sual lai ka ti mu. Thantlang lei ṭheo hi bia an thiam i Muko magazine ah nan rel ciami si ko lai vun thar chuah ka duhmi cu tu lio he kan boruak rit tuk le ni pah ko si lo. Muko magazine ah kan ra chuak kha tlangcung cawnpiaknak an ti. A ngan pasarih a hmei pasarih an ti. Ruahnak a ngan pasarih a hmei pasarih. Zeitindah ai ṭial ti si ahcun a phungchim a tawimi cu mi vanṭha nan si dah. Zeicahtiah hmailei ah thiah nawlh ṭhan nan si lai ti si. A tlang hnihnak ah khan a phungchim a saumi cu ngaihchiatmi nan va si dah. Zeicahtiah hmailei ah thiah nawl ṭhan nan si ti lai lo an ti. Laimi kan sining an khenh ngai ka ti. Cucaah nan ka thiah nawlh ṭhan ti lo zongah sau nawn te ka vun chim lai hlei ni tiang cu nan ṭhutnak vun i sersiam u law. Nihin hi kan fale ni sunglawi a si i Tawi tein bia kaa khat in thazaang pek ka duhmi hna cu bia thei khomi nan si cang ko caah kannih hi nu le pa zong ṭha tein kan nei lo ti bantuk thanaunak thadernak nan nei hrimhrim lai lo. Vawlei cungah siangpahrang a ṭuanmi ke nu le pa a nei lomi lamkam ah an hlawnmi hna tampi an si. Chim cawk lo bak an si. Vawlei cungah mifim, mithiam, science kan timi zong khi nu le pa zong nih an char lem lomi lamkam ah an hlawt hna i mi nih an i zohkhenh chommi tampi an um. Cucaah voi tampi cu kei cu ngakṭah ka si, nupa ṭha ṭhi ka nei lo ti thachiat i um ding a si hrimhrim lo. Kan nu kan pa ṭhabik cu Pathian a si. Pathian cu kan zeizongza a si, kan hermi a kan pe khotu a si. Pathian mi hmaan vancungmi nih kan nu le kan pa caah kan dirpiak ko timi ruahchannak zumhnak nei ding kha ka duh ngaingai mi si. Cucaah cun Pathian nan i bochan i Pathian duhning nan nung a si ahcun atu hi ka le ummi nak a let a ngan deuhmi Pathian nih thluachuan pe ko hna lai. Kawlram uk tuk zong nan si ko lai. Hakha rum bik zong nan si te ko lai. Pathian i bochan i nung tu kha biapi mi si ti kha nan tha chia hrimhrim la u. Pathian nih hi vialte minung hi nanmah dawtu ah an chiahpiakmi hna kan si ti kha vun chim ka duhmi si. Laimi kan ṭhutdir ni Laimi ka ti tikah Chin huap kha ke cu Lai ka ti ko i mu. Kan hrulh cang tiah ka ruahmi a um. Biak, biaknak lei a si pek. Cun ram dawtnak lei rian a si pek. Atu lio hi kan hrulh ngaingai tiah ka hmuh. Cucu ka ruah lengmang tikah cucu zei ni dah si hnga? Zei ruangah dah si hnga timi hi ka ruat i ngakchia biachimh in chim ahcun a fim dengmangmi a fim huaha lo nih hin hmunhma tam tuk kan la rua ti hi ka ruatmi a si. Biaknak lei a si zongah ram dawtnak lei rianṭuannak a si zongah hin a fim dengmangmi pawl nih hmunhma tam tuk kan lak ruangah a si hnga maw ti hi ka ruat ngaingai mi a si. Phundang chim ahcun Pathian thawngṭha a aupitu, a chimtu, a phuangtu kannih vialte lak zong ah hin a fim huaha lo ti tikah cawnnak ṭhaṭhi ngeih lem loin mi kan cawnpiak tikah hin kan i palhmi tam tuk sual maw ti hi ka ruat ngaingai mi a si. Atu hnu ah hin tlawmpal kan i rel deuh. Kanmah hna kan no lio le bang ahcun crusade camping kan tuah i zarkhat kan tuah i cu ahcun ka hrin ṭhan kan ti i tette kan khaan i Lai Bible hi kan zal ah kan sanh zau i mi cawnpiak ah kan vak colh. A si thiam tawn lomi si. Saya lo nih saya kan ṭuan tikah hin kan siangngakchia hi a puaitlingmi Mirang holh pakhat te vun chim ahcun standard a ngei lomi siangngakchia tampi a hrin. Cucu aho kha ka timi si lo. Atu tiang zong ah hin online khi zoh u law Pathian kan cawimawi kan ti, Pathian kan thangṭhat kan timi ah nai hrawng le bang ka hmuhmi cu nan hmu cio ko lai kha. An paw hna an i lam thulh, an keng hna rang bantuk an i cit thulh, ah, an chak hna an i merh thulh. Cu bantuk Pathian thangṭhatnak cu Baibal maw, Baibal ah um maw ti le um fawn lo. Zei bantuk theology dah, zei bantuk dah an chersan ve hnga timi hi ka ruat ngaingai. Nikum kum hmasa lio ah Oneness le Trinity Saya Rual Uk le Saya Samuel kha bia an i al kha mu. A zohmi nan um ko lai. Le hi keimah bia a si lo, Reverend Van Hlei Thang an timi Philippine ka sian kaina ah hin keimah hlan ah kai hmasa mi pa a si. Philippine ah hin kum sau ngai ka ummi ka professor te nih Laimi sian a va kaimi ah ca a thiam tiah an ka timi hi pahnih an um. Reverend Van Hlei Thang le Reverend Siama an si. Mi dang he ca an thiam tiah ka professor te nan ka chim ka thei bal lo. Keimah zong na thiam an ka ti ve lo. Le cu nih a chimmi kha vun chim ṭhan ka duhmi cu Saya Rual Uk le Saya Samuel cu bia an i al i Saya Rual Uk nih a halmi kha a leh kho ti lo caah Saya Rual Uk nih a tei tiah mi vialte nih kan pawm a ti. Sihmanhsehlaw UPC UPC Khrihfabu kha minung pakhat te zong Baptist ah aa let ti hi atu tiangah kan um hraw lo a ti. Cu bantuk debate bia-alnak cu a phu lo taktakmi si tiah a chim. Ani cathiam carel bakmi si a bia ka uar tuk. Thil kan tuahmi hi a phu maw a phu lo timi cu ruat ding ngaingai si. Saya Phu Thawng te nan kai cang ma kai cang lo dih kanmah pawl BTS kan rak kai lio kha Hakha ka cawnnak hi ṭhanghnak tlung ciammam kha mu. Dr. Hla Aung Saya mah bang kum ko hi Dr. Hla Aung Saya ci ṭuan lio ah Evangelist pawl nih a chiat pasarih CCU ca kan pek i saya te he siangngakchia he cu lio kan nih BTS final kan si le kan i uapa ve cang cu mu theology thiam ngai phun kha kan i ruat cang i debate tuah ding ah kan sing kho siangngakchia cu i zuam bak ding kan ti nain kan sayaci pa ni le Martin pa ka dua le hi bantuk bia el na hi tuah phung zong si lo e dai te khum ko ti kan i el lo cu cu kan di ter ko Ani ra ruah ah ka hi bia elnak hi a phu lo ti ra thei caah a si lai cu mifim si. Le ka ti duhmi cu biaknak lei kan i cawnpiak ning le Khrih kan ṭanh kan timi mission rian kan ṭuan kan timi vialte zong hi ruah ṭhan, ruah nawl ṭhan a cu hrimhrim tiin ka hmuh a si. Voikhat kha a hmun chim ah khan cu nan thei sul lai i Evangelist pakhat pa kha thla cam cu mu. Kan cathiang chungah ummi cu Pathian nih van cu ka lu chiahnak a si, ka ke cu vawlei cu ka ke chiahnak si timi kha thla cam thla cu cam in hitin a ṭhuat ko ca. Maw Pathian, van ka lu chiahnak na ti, vawlei ka ke chiahnak na ti le na ngal hi zeitluk lawmam khi na va sau hnga ti cu mu. Baibal hna cawn lo ahcun khati thlacam kha fawi te. Sihmanhsehlaw thla Baibal a cawnmi hna caah cun Pathian cu omnipresent ti kha an i fiang cu. Pathian cu khoika paoh a um khomi ti kha an cawnmi si tikah khan ngal sau le sau loi le khan tuak lo. Pathian van zong a um ko, vawlei zong a um, zunput zong a um, zungkhan zong a um ti kha an hngalh cu. Omnipresent khoika hmun ah ummi Pathian si ti. Cucaah cun kan biaknak lei zongah hi tluk lawmmam in pakhat le pakhat i dodalnak le bu a tam chin vima na te pawl hi a fim dengmangmi tampi nih pulpit kan lak ruangah a si hnga maw ti kha a ruat ngaingaimi a si. Kan khua Khrihfabu ah pastor ka ṭuan lio zongah ka chim i khual ka tlawnnak zongah bia rak kan cah Khrihfabu nih an ti poah ah ka chim lengmangmi ka nolh ṭhan hna. Khrihfabu nih camping crusade kan tuah tikah hin Mother Church ṭha ten a nei lomi Khrihfabu ṭha te a nei lomi zeitik hmanh ah som lo ding ti hi kei cu ka dirhmun si. Cucu Khrihfabu zong ah ka chimmi si. A vaivuanmi khoika dah ṭhu dir ti hmanh thei lomi phaisa tampi din cawnpiaktu sawm cu kei cu ka zaangram bak. A pahnihnak ah Khrihfabu cu a nei ko lai nain Baibal cawnnak kong a si lai caah Baibal le cawnnak a nei lomi zeitluk Pathian mi hmanh si zongah crusade camping Baibal cawnnak ah cawnpiaktu ah sawm lo ding ti hi kei ka dirhmun si. Cucu biapi. Zeicahtiah Laimi cu a tlangpi ramdang a phan cangmi zong khi ramdang an phan i thil kan thei ngai an ti lai nain Baibal a rel lo tukmi cu mi chimmi lawng ka ko kan ka kan i ang i kan ngai ko cu a hmaan man lo kan tuaktan kho lo. Dupo in chuk he cho he kan chak ah kan mer tikah a fek fuanmi dirhmun kan nei kho lo. HBC hi cu tu tiang cu nan fim pah rih ko. Ka dang church ka pum i nungak aa dawh pahmi hna hla an sak i a dih bak ahcun aw ṭhat zong ṭhat lo zong ah kut Khrihfa upa pawl an kut an beng cu. Phungchim a dih vial ah kut beng fawn lo. Thlacam a dih vial ah le kut beng fawn lo. A cu solo ngaknu sak dih lawng ah kut beng ti zong cu Pathian kan thangṭhatnak ah ṭha te ruat hmanh u. Ciammam te ruat hmanh u. Cucaah cu mi tuahmi paoh zong hi i cawn tuk ding a si lem lo. Cucu Laimi kan Khrihfa sinak kan hruh sual cang maw tiah ka ruatmi a ruang chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin ramkhel lei zong ah hin ram dawtnak rian lei zong ah hin kan ruat ding tampi a um cang. Laimi hi ka theih tawk ah politics science te hna ramkhel lei ca a cawng taktakmi minung hi chim tlak lo an si. A si in kan va kai lo tal ah cu bantuk Annih nih cuti cuti timi cauk pakhat tal zong hei rel bal theng lo i hruaitu ah saya kan ṭuan colh tikah hin kan ram kan dawt ning zong hi kan i chui pah ṭhiamṭhiam a hrulh ṭhiamṭhiam tiin ka ruat. Cucu zei nih dah a langhter ti si ahcun aho paoh kha saya kan ṭuan kho ko timi lungput. Aho paoh nih hin thawngṭha kan chim khawh ko. Aho paoh nih hin hruaitu kan si khawh ko. Ramkhel lei zongah saya kan ṭuan khawh ko timi lungput kan neih dih tikah saya kan tam tuk tikah cun ruahnak zong a tam cu. Ruahnak phun a tam tikah zeidah chuak colh? Bu tampi a ser cang. Khrihfabu zongah Jesuh pakhat kha khamtu le ka Bawipa a zummi ciocio hmanh ah bu kan tam khawh ning khuaruahhar a si. Chinram a daw ve mi si ko bu hi bu kan tam khawh ning khuaruahhar a si. Zei ruangah saya kan tam tuk. Cu saya chungah cu teh a puaitlingmi kan um taktak maw ti zong i check kan hau ko rua ti hin ka ruatmi si. Hi zawn ah ka lung ah um ngaingai mi cu Paul nih a chimmi bia kha a si. Paul nih a timi hna cu Khrih kan ṭanh nan ti ko nain a ti cu mu. Khrih nan ṭanh dan hi palh ṭanh a si ti kha. Nihin Laimi Khrihfa Khrih kan ṭanh ning hi palh ṭanh hna kan si sual maw? Ram kan ṭanh kan dawt kan timi hna hi palh ṭanh i kan ṭal sual maw? Ruat a cu hringhran tiah ka ruat. Hlan lio deuh ah bia ra ummi nan thei tawnmi si ko lai. Laimi lakah bia a vak ngaimi cu ngakṭah maw an cawm, ngakṭah nih dah a cawm hna timi bia ra um. Hihi bia si ruat a phu tiah ka ruat. Chawva hmuh duh ah kanmah hitihin tliang tein chim ko ahcun kanmah zalsan duh ah kanmah pumpak miaknak duhnak in ngakṭah zohkhenhnak te hna, mission rianṭuannak te hna, Bible sianginn te hna kan tuah sual maw? Kan tuah maw? Cu bantuk mah lei hoih in Pathian min chal ṭung in mah ca i rian kan ṭuan ahcun Pathian a lung a awi lai lo. Pathian aa lawm lai lo. Pathian aa lawm lo tikah kan ram cu zeiti dah a dam khawh kun hnga? Camping crusade kan tuah kan timi zong, thawngṭha ka aupi kan timi zong, ṭha tein ramchung ramleng kan i check ngaingai a hau. Chawva hmuh duh ah camping crusade hna kan tuah sul maw? Keimah hna nih ka thei bakmi cu hlan deuh ah khan Kawl lei mawṭaw in Laika kan ra tlung i minung pahnih ka hmaika bia an i ruah i Malaysia cu aa kaih lo ee, Australia le USA lawng aa kaih e timi thawngṭha chimtu bia ka theih bakmi si. Cu bantuk rianṭuannak, cu bantuk mission rian, cu bantuk evangelist, cu bantuk pastor nih Cu bantuk i rian kan ṭuan ah hin Pathian hi aa lawm ngaingai hnga maw? Pathian aa lawm lo ahcun kan ram cu zeitindah a dam khawh kun hnga? Cu ve bantuk a ram dawtu zong an i tel ṭhiamṭhiam. Chawva hmuh duh ruang hna i ral kan tuk ahcun ṭih a nung tuk. Kan ram a rawk kho. Ramdang lei i kan ram a ra dawtu u le nau hna zong hika hmun hin chim ka duhmi a um. Dollar tampi dih in kan ram daihnak caah kan ram ṭhatnak caah phaisa a thotu vialte upatnak ka pek hna. Tlang autu vialte zong upatnak kan i pek hna. Sihmanhsehlaw atu ka chim bantukin mah minlarnak, mah minthannak, nawlngeih duhnak thinlung he ram kan daw ahcun kan ram caah ṭhahnemnak si theng lai lo. Laimi nih kan uar ngaimi cu David si, Siangpahrang David. Bawipa, David bantuk i kan hmang law thla kan cam. A hman a dik tuk, a ṭha tuk. Asina belte in ruah ding ummi cu David bantuk nunning sining kan neih ṭung lo ahcun voi zakhat thla na cam zongah David bantuk a Pathian nih an hmang lai lo. Cucu theih ding si. An min put sawsawh a ngah lo, sining kha si. Solomon min put paoh hin fim zong si lem lo cu, tanghra hmanh awng lo min tampi cu. David mi Isak paoh zong hi ral te a si lo. David sining kan i hruk ve lawngah Pathian nih a kan bawmh lai. Kha David sining zoh tuah usih. Bible a um dih ko cu. Pathian hmai ah a sual ai chir i vutcam a tawi, buri a khu, Bawipa hmai ah a ṭap. Pathian sinah a sualnak a phuang. Pathian nawl a ngai. Tangdor tein a um. Phaisa a ri lo. Zu a ri lo. Power a ri lo. Bawipa ka sualnak ka ngaithiam. Ka lam ṭhat lo in ka ra kir ka sualnak ka ngaithiam. Bawipa nih a bawmh ciammam i zei hriam hmanh a nei lomi David nih Goliath ral bawipa vawlei cungah mi zeihmanh nih an tei kho lai lo ti an ruahmi cu chikkhat lo ah a tha ko. Nihin ni ah teitu si kan duh si ahcun David bantuk nun kan herh ko. Atu lio kan ram sining minung lei khel in cun hmailei kan hmailei Laimi a hlei in Hakha Thantlang zo ko hmanh u kan hmailei lam hi a fiang lo lo kaw a ceu hrimhrim lo hi a mui hi minung nih tuah khawh ci zong si ti Pathian nih cu a tuah kho ko lai. Cu a tuah khotu pa i sawm kan hau. A tuah khotu pa nih dirkamh ding ahcun atu ka chimmi vialte porhlawtnak vialte kaltak a hau. Nawlngeitu si duhnak vialte kaltak a hau. Dinlonak vialte kan kaltak a hau. Ka relmi chanrelnak kuat hnih pasarih hlei nih ka miphun hna nih si maw an lung an ṭhumh i te ka hmai an kawl i a hmai kawl cu Pathian hmai kawl timi cu a duhnak kawl kha si. Pathian ka duhnak an kawl i an lam ṭhalo kha an i mer i an khuk an i bil i tangdornak i ka sinah thla an cam a si ahcun van khi ka run thei lai i an ram ka damter lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna kan ram dam kan duh dih. Pathian hmai ah kan lung ṭhum ko sih. Kan tlai ri lo dakaw. Kan tlai ri lo dakaw. Zeizong vialte a ti khotu, zeizong vialte a hngaltu, kan hmailei kong zong a ti khotu kan Pathian tu i hmunhma pe ko usih. Kanmah nih hmunhma lak i cu lengmang tuah hlah usih. Bawipa hmunhma lak ahcun kan ram a dam ko lai, kan lam a ceu ko lai ti hi Pathian bia nih thazaang a kan pek si. Vawlei cungah hi zei rian paoh hi sungh a um lo ti um thiam lo. Ca kan i zuam len ko bu zongah tanghra awng kho lo tampi kan um. Kan cami puai awng kho lo tampi kan um. Chawle chawhrawl tuahmi vialte zong an i zuam ko bu an sung caan um ṭhiamṭhiam. Ni Hakha kan dirhmun le bang cu ṭingda tuahmi hna kha cu a phaisa an hmuh ngai lai an rum ngai lai kan ti. Ṭingda tuah po zong hi awn dih si lem lo. Sung caan um ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Baibal ah a sung kho lomi a um. Proverb chungah ka relmi 19 17 kha dirkamhtu rep a nei lomi bawmchantu ṭha ramdang zong in dollar kuatu a nei lomi hmeinu hmeipa pum tlamtlin lo ngakṭah kingro chaw na pek hna cu sung ti um thiam lo ti. Bawipa chaw na cawi bantuk a si a kar he na hmu ṭhan lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. James cakuat ah sorry Proverb ṭhiamṭhiam ah a peh ṭhan mi cu cu sifah santlai lo zeirel lo in hnu a chit takmi kha zeirel lo i ummi cu hi a ruahnak chim hna nan ka ti sual lai mu phung phung phungthluk bia hlei sarih hlei li kha rel hmanh cu bantuk a der thawmmi minung zei i rel lo in hnu a chit takmi cu cu a der thawmmi a sertu Pathian zei an rel lo a si caah thluachuah hmu lai lo. Dawtmi u le nau hna, sungh nan duh lo si ahcun khuaika zawn ah dah rian ka ṭuan lai ti hi i thim thiam ngaingai hau. Donghnak ah Jeim cakuat caang khat dal 14 tu ka relmi kha mi cheukhat cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah an ti men ko lai. Khuang le lam in Bawipa zong an thangṭha men ko lai ti. Thla zong kutthliar in thla zong an cam kho men ko lai nain kha pawl kha a biapi ah ka chiah lo ti. Isaiah cauk chung le bang ah cun nan thlacamnak ka theih lo ti. Nan paran tum le nan thlacam le nan lasak zong kan hna chit. Zei ruangah ti ahcun nan kut ah pei thisen aa nih cu a ti. Baibal nih a kan cawnpiak ning ahcun hiti hin a si. Biaknak taktak, biaknak thiang tiah a ruahmi cu nuhmei, hmei nuhmei pa, ngaṭah fel tein zohkhenh hi si. Cu ah vun chap rihmi cu thurhnawm lo tein, thurhnawm lo tein ti cu rian ṭuan lo va le tong lai lo tinak si lo. Amah zal chung san duh ah rian ṭuan si lo in tinak a si. Lungtliang tein dawtnak taktak he miphun ca a pe i cu bantuk hna sinah chaw le va a pemi cu sungh ti a um bal lo. Tlamtlin tein a hmuh ṭhan lai. Kannih Khrihfabu kan dihlak cun live streams kan zohtu nan um zong le kan dihlak Khrihfami nih Pathian Cathiang nih biaknak taktak le biaknak thiang tiah a ruahmi cu hmeinu hmeipa zohkhenh a si ko. Inn ṭha lo ṭha tampi nei kha a si bik lem lo. Dirkamtu ṭhiṭha nei lomi ngakṭa kingro zohkhenh kha a si ko. Cu a sunglawimi rian chungah kan thinlung zong a um i kan chawva zong a phan i kan thazaang zong a phan i kan fimnak zong a phan khawh nakhnga Pathian thlarau nih pumpak cio kan ṭhithruai hram seh tiah ka bia ka dongter. A ṭhami um ah cu Bawipa nih thlua kan chuahpiak u seh. Amen.